Joh. Kripta I Komang Alit Juliarta. Percuma nyai ngorang demen ngajak icang. Nanging jani nyai magedi ningalin icang ulian anak muani lénan to. Nyai, mula luenas keléng, Nyai. Kasar munyiné Madi Sadiarsa, kadingehang olih timpal-timpalné ané bareng ajaka negak di warung, katimpalin ban arak miwah bir tanpa pangecap. Ada uling aminggu, geginan tuah mamungyah dogénan. Timpalné suba pepes ngorahin apanga suud nyemak gaé mamungyah dogén sabilang peteng. Sakéwala ipun tusing nyak suud minum minuman buta kala senggak tua-tuané. Sepidan, Nyai nyambat lakar sehidup semati ngajak icang. Tusing lakar ngalih ané lénan. Pamuputné apa? Nyai ané nyakitin hatin icangé. Telung botol arak suba telah mimbuh misi bir 10 botol. Madé Sadiarsa ané paling bek minum nganti punyah. Kenehné tusing inget tekén umah. Tuturné ngalor ngidul tusing dadi tawah. Gedeg basangé kadi rasa ada bé kauluh matah-matah. Suud monto Dé Diola, suud. Jaka jani mulih, suba jam 12 peteng né, mani buin tugtugan. Nyoman Karsa ngajakin Madé Sadiarsa mulih, santukan ipun makasami ané bareng minum buin mani lakar magaé. Madé Sadiarsa ané suba tusing inget tekén raga, salah tampi ningehang munyin timpalné. Jeg sajan anak suba punyah ané melah bisa dadi salah. Endepang bungut cainé, yén cai tusing icang, magedi cai uling dini. Cang sing perlu jelema cara cai. Rasa tan patika abedik Madé Sadiarsa matat ngelah timpalné. Ané melah-melah ngorahin ipun, apanga mulih mapan guminé suba das lemah. Lantas, Nyoman Karsa mendep. Ten gedeg mapan ipun nawang, Madé Sadiarsa wantah suba kena panglalah arak lan bir ané nu masisa di duur méjané. Wayan Dermawan tepukin unduké ento, raris Nyoman Karsa. Mendep, kangguang man, mendep. To tingalin Madé Sadiarsa. Suba tusing inget tekén déwékné padidi. Magending duh. Keraik-keraik mesuang munyi kasar. Tusing pantes kadingehang cara anak kena bebainan. Mirip Madé frustasi, man. Sesukat ia suud ngajak I Luh Mulianti. Ia ngawai-wai nyemak gaé mamunyah dogénan. Kéto Wayan Dermawan nuturang unduk nibénin Madé Sadiarsa. Nyoman Karsa, apa ané orahina tekén timpalné? Ipun mendep. Raris, ipun inget Madé Sadiarsa maan tutur indik ipun. Riantukan Luh Milianti suba kajodohang tekén reraman ipuné ngajak anak uling di Jimbaran to. Kénkén kadén hidup tiangé né, Man. I Luh jani tusing buin dadi tunangan tiang. I Luh suba kagelahang anak muani lénan. Nyoman Karsa sané daweg punika kari magaé ngukir sanggah milu sebet nepukin timpalné sebet buka kéto. Muané tusing nyak galang cara biasané. Ipun raris matakon, "Nak kénkén latné sebenehné, Dé? Adi bisa suud ngajak Iluh? Madé adi malaksana pelih adi, Dé? Madé Sadiarsa ané negak di samping Arsa. Oh, sinambi ningalin Madé Sadiarsa. Mungkin malih bosné, ipun raris nyautin patakoné Nyoman Karsa. Iluh suba kal nganten, Man. Buin Iluh lakar idiha tekén uling Jimbaran to. Iluh ngorang jodoh dan mémén bapané. Sakéwala tiang tusing ngudi. Tusing ja ada di jani makejang modern, enu ada kajodohan. Tiang marasa kauluk-uluk. Tiang sakit hati nih. Sakit atin tiang. Pidan Iluh ngorang majanji. Lakar satia ngajak tiang ngantos mati. Lakar nyak makurenan. Yadiastun tiang tondén ngelah karang padidian anu ngerep ngajak mémé bapa di jumah. Pidan ngorahang tusing ada masalah tekén gegaén tiangé ané dadi kuli bangunan ngayahin tukang-tukangé. Disubané majalan, ia kadén sayang, jani Iluh ningalin tiang. Sebet, Man, sebet. Sakit keneh tiangé, tan ngidang tiang naenin. Mirib apa pelih tiang mitis di guminé nganti buka kéné tepuk pajalan idupé. Ngetél yéh paningalané Sadiarsa. Yadiastun tusing liu, sakéwala sampun nyiriang sebet ipuné bes kaliwat. Nyoman Karsa tusing ngidang ngomong apa. Tusing bani ngomong apa buin ngemang solusi. Riantukan ipun neked jani tondén maan jodoh. Ipun tusing bes sanget tau tresna nresnain mapan ipun ngantos umurné 30 warsa, durung masih polih jodoh. Timpal ajak makejang. Tengkejut Nyoman Karsa ningehang suaran bibih mabarengan ngajak munyin méja. Gebuk sané makawinan ipun saking painget Madé Sadiarsané suud matunangan ajak Iluh Mulianti. Mai, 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 ajaka jani ka sanur, ninggalin bintang-bintang masunar galang di langité, uling di sisin pasih. Tilung sajan. Luas ngajak ikut, mai. Madé Sadiarsa bangling tegakané. Lan serayang prajanian Nyoman Karsa bapané Madé Sadiarsa. HP-né Madé Sadiarsa ané kecaganga kajemak di duur méjané, tur kaalih-alihin nomor HP bapané. Sakéwala nénten ketemu HP bapané. Raris digelis, Wayan Dermawan lan Wayan Sunarta malaib nuju umahné Madé Sadiarsa, Nyoman Karsa kalintang jejeh ngenehang timpalné. Ipun nyelélét di adegan penggake jalan ipun sareng timpal-timpal ipun minum. HP-né Madé Sadiarsa.